Hej, nej nyob li cas lawm xwb? Puas muaj zaug nej xav tau tab riam ua kom zoo zoo, ib tab riam ua thiab ua tau txhua yam, thiab ua rau yus nyiam heev, thiab kom txiav tau txhua yam? Tab riam ua peb twb ua tau ntau xyoo los lawm, tab riam no muaj zog heev, nej puas paub tias hnub no zoo hnub heev kuv yuav muab ib tab riam rau nej. Tab riam uas kuv yuav mus rau nej yog rab riam Hmoob ntawm no. Cia kuv ua rau nej saib seb tab riam no nws ntse npaum li cas. Tab riam uas Hmoob ntawm no koj siv ua tau ntau ntau yam. Ib yam uas koj siv tau yog txiav los hlais dib, hlais tau txiv lws thiab hlais tau ntau ntau yam zaub. Tab riam Hmoob no nws kuj hlais tau kua txob thiab. Tab riam no hlais tau qhob cij thiab. Thiab tab riam no ua tau kua poom ntses thiab. Ib yam uas koj siv tab riam no yog ib yam li koj pom ntawm no, hliav xaum. Sim saib seb tab xaum no ntse npaum li cas na. Cov uas riam ntawm no nej nrhiav tau pem tab laj Hmoob, pem tab laj Hmoob lawv muab muag rau yus 80 dollar, tab sis kuv tsis muag rau nej 80 dollar, kuv yuav tsis muab muag 70 dollar thiab, thiab kuv yuav tsis muab muag 20 dollar. 15 nas this tom ntej no yog tias nej hu rau kuv, kuv yuav muab tab riam no muag rau nej, kuv muag pheej yig heev, kuv los muag rau nej 1000 dollar. 1000 dollar, kuv yuav 10 rab. Yog hais tias nej hu tuaj yuav nej cov riam Hmoob 15 nas this tom ntej no, kuv mam li muab lub hov hov riam rau nej thiab. Lub hov riam ntawm no nej hov tau txhua txhua yam riam thiab tab riam Hmoob ntawm no thiab. Yog tias nej hu tuaj kuv mam li muab lub case rau nej thiab. Cov riam no nws muaj ob hom thiab ob yam xim. Nej puas paub hais tias kuv nyiam tab riam ntawm no? Koj paub tias 1000 dollar xwb nws pheej yig heev. Tab riam no ua rau koj tsev neeg zoo siab heev. Kuv yog ib tug xub xub yuav ces kuv yawg ho muab rau kuv txiv, ces ob peb xyoos los kuv txiv ho muab tab riam no rau kuv, ua rau kuv zoo siab heev. Vim tias kuv nyiam tab riam no heev, vim hais tias kuv txiav tau ntoo thiab hlais tau npua ib hnub nkaus, thiab kuv tsis laib muab nws hov heev. Li ntawd qhia tau tias tab riam no nws tawv npaum li cas. Kuv hais li no rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom yuav tab riam ntawm no. Nej puas paub hais tias nws yog ib tab riam zoo heev? Tab riam ntawm no yog kuv tus me nyuam. Nej puas ntxub na, vim hais tias nyob lub tsev nej pheej muab ciaj ntau ntau, tab sis nej siv tau tab riam Hmoob xwb. Tab riam Hmoob yus siv ua tau tus kaw. Yus siv tau ua ib tug pas nplawm yoov thiab. Yus siv ua tau ib tug screwdriver. Yus siv tau ua tus ntsuas khoom thiab. Wow, nws ntev txog ib tab riam Hmoob, ntev txog ob tab riam Hmoob, thiab ua tau ntau yam heev. So, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej xav li cas xwb? Muab nej cov ciaj no pov tseg kom tas ces siv tab riam Hmoob ntawm no xwb. Nej puas paub hais tias kuv yuav tau tab riam Hmoob los ntawm no? Tab riam Hmoob ntawm no kuv siv tau los ob peb xyoos, nws zoo heev, hais tias nws yog the best, the best knife in the world. Yeah, thiab nws pheej yig heev, 1000 dollar zoo yam li 1 dollar. Kuv yuav tab riam no los hlais nyom thiab txiav ntoo thiab ua noj. Raws li ntawm no kuv tua npua tua miv thiab tua dev vim tias peb laib noj nqaij, yog los na tua tus dev, tua tus dev los na. Nej cia li mus yuav tab riam los vim tias tab riam no it's perfect yo. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej tau dab tsi haj tsis hu tuaj 1800 55 5 Yeej. Qhov nqi pheej yig tshaj plaws nyob qab ntuj khwb, tab riam qhov yog 1000 xwb nws pheej yig heev.